Neke atu i te 100 tau te hapū o te iwi o Ngāti Kahu ki Whangaroa, arā te hapū o Kaitangata e noho rāwaho ana i ō rātou whenua tūpuna. Heoi, kua hoki anō rātou ki ngā takahanga waewae o ō rātou tūpuna, arā ki ō rātou whenua tuku iho, otirā ki tō rātou marae tawhito, ki a Te Kōmanga. Anei rā te pūrongo a Hārata Brown. Ko tēnā te whenua o Kōwhairoa i whakahoki mai te Karauna ki a mātou. Mā te tae anahe tae mai ki ngā whenua tuku iho o te hapū o Kaitangata. 100 tau e kore mātou te haupū o Kaitangata e whai wā te mau haere ngā kaitiakitanga o te whenua nei. Engari, iaianei na, māmai noa iho. Ka huri te tai i te whakataunga Tiriti o Ngāti Kahu ki Whangaroa i te tau 2017. He pai ana. Ko te whakaaro te patu ngā ngā kārehe koretake, pērā te te possum me te me ngā kiore, ā, te mahi tua tuarua, te tupu kākono o Māori, ngā rākau rangatira kia hoki mai ngā manu. He kiore Pākehā. Ā, kua whai mahi hoki ēnei uri i te whakarauoratanga o te mana whenua o Kaitangata. Tatangia 4 tau au i konei, i tino pū ake, pū ake ko te hauora ki ahau, ā, nā te mea titiro ki ngā puke e tītaha rawa ana ngā puke nei. Nā, kua tae koe ki Te Kōmanga. Koinei te papa whenua i tū ko te marae o Te Kōmanga, kei runga ko tētahi atu pā hoki. Te pakanga i haere mai Te Ururoa a Te Koikoi me ētahi atu te patu mai a Kaitangata. Ko Roger te uri whakaheke o Hone Tua, tētahi o ngā morehu o tērā pakanga. Ka noho mai toku kuia kei kōrā, tiro mai, titiro mai ki te pā o Kohumoko, ka tangi. Māku e whakamana tō rātou nei tangi, te tangi o te ngaro, ngarotanga o te whenua. Ko te whāinga a tēnei uri, kia tū anō tētahi marae. He mea tae atu i te wā oranga ahau, ā, tae atu. Kaupapa rangatira tēnā. Kua whakatū ko Te Hiko mā te Rā me ngā paipa wai nei e ngā kaimahi e hoki ora mai anō ngā taonga me te mana o te whenua hoki o Kaitangata. Arata Brown, Te Karere.